te raveraʻa o te hoe hoa tāviri, reo Tahiti à taille. Teie nei e mea maitaʻi e tātou i te ʻāpī ʻia ʻite i te hoa tāviri. Nō reira, e mea hoʻi ē nō te haʻapiʻi, mea nāfea e rave i te hoe hoa tāviri. Nā mua roa, e ʻimi ʻoe i te tumu parau. E faʻahinehine i te mau hoa e te mau parau papaʻi. E faʻanaho ʻoe i te reira i niʻa i te putu parau uira o te roro uira. E faʻaʻohipa vau i te Keynote nō te rave i teie haha. ʻIa hope teie ʻohipa, e hāmani ʻoe i te hoe hoa tāviri. E mea roa ē paha teie tuhaʻa mai te peu roa atu ʻaita ʻoe i ʻite e aha te parau. I muri iho, e haruharu ʻoe i te parau papaʻi nō te neiroro i roto i te roro uira. E faʻaʻohipa vau i te Audacity. E taiʻo ʻoe i tā ʻoe parau papaʻi, e haruharu ʻoe i tō ʻoe reo i roto i te roro uira. E neiroro ʻoe i teie haruharuraʻa i roto i tā ʻoe roro uira. E mea iti roa te taime nō teie ʻohipa. E ʻoaʻoa roa rā e tā ʻoe parau papaʻi. E ʻiriti ʻoe te putu parau uira nō te rave i te hoa i roto i te roro uira. E tuʻu ʻoe i tā ʻoe rīpene hoa i ʻō nei. E ʻāfaʻi ʻoe i te rīpene reo atoʻa. Mai te peu e hinaʻaro ʻoe, e nehenehe ʻoe e ʻāfaʻi atoʻa i te rīpene ʻupaʻupa. E faʻaʻohipa vau i te iMovie nō te rave i teie ʻohipa. E ʻite ʻoe i te ʻohipa hopeʻa, mai te peu e mea tano te ʻohipa pāʻatoʻa. E nehenehe ʻoe e neiroro i teie hoa ʻāpī. Te taime e 1 hora nō te rave te hoa tāviri ʻāpī. I te hopeʻa, e nehenehe ʻoe e huri atu i tā ʻoe hoa tāviri i niʻa iā YouTube. E ʻiriti ʻoe i niʻa i teie paepae uira i tā ʻoe hoa tāviri, e pāpaʻi ʻoe i te upoʻo parau, e faʻataʻa vau i te auraʻa o te hoa tāviri. E mātaʻitaʻi te taʻata e ʻanaʻanatae i tā ʻoe hoa tāviri. E nehenehe ʻoe e faʻaʻohipa i teie hoa tāviri nō te haʻapiʻi i tā ʻoe piahi. E nehenehe rātou e tāpiti i te mātaʻitaʻi i teie hoa tāviri, e tauturu ʻoe i te mau taʻata nō te heheu vetahi tumu parau. Faturaʻa hoa o Kotoba, www.kotoba.ch, copyright Christine Fincker.